Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Abah ingin memberikan informasi buat rekan-rekan pecinta burung terucukan, terutama bagi yang pemula. Burung apa yang boleh berdekatan dengan burung terucukan dan jenis burung apa yang tidak boleh berdekatan dengan burung terucukan. Jadi intinya begini, burung terucukan itu bisa didekatkan dengan burung-burung terutama yang pemakan biji-bijian ya. Kalau yang pemakan biji-bijian tuh hampir semuanya tidak ada masalah, karena di alam liarnya sana burung tersebut tidak saling mengganggu ya. Misalkan burung terucukan didekatkan dengan kenari, itu tidak ada masalah, itu justru membantu terucukan itu bisa rapor panjang. Karena apa? Kenari punya durasi panjang. Kenari kalau kalau dia mulai buka paruh, dia akan durasi panjang ya, dia ocehannya itu panjang. Terus lovebird misalkan, dengan lovebird tidak ada masalah, lovebird punya kekean yang panjang karena jenis makanannya pun berbeda, sehingga di alam liar dia tidak akan bertarung. Nah, burung terucukan tidak boleh didekatkan dengan sesama pemakan buah, misalkan sesama pemakan serangga, karena di alam liarnya sana dia akan bertarung, akan bersaing. Jadi kalau yang kalah ya, yang kalah dia akan kabur, dia akan pergi, karena rebutan wilayah kekuasaan. Contoh dengan burung kutilang. Nah, ini kalau bisa jangan sampai ini burung burung terucukan kita dekatkan dengan burung kutilang, karena di alam liarnya pun terucukan itu rata-rata kalah sama burung kutilang ya. Jadi dia akan berebut makanan, akan berebut ya wilayah wilayah teritorial. Di situ terucukan rata-rata kalah. Nah, boleh didekatkan dengan burung-burung ocehan yang makanannya sama tapi agak berjauhan. Tapi khusus burung kutilang kita jauh sekali ya, suaranya aja mengganggu, burung terucukan pun akan takut, dengar suaranya aja kan takut. Nah, kadang-kadang kalau burung terucukan itu masih anakan, nanti menganggap burung kutilang itu keluarganya, sehingga muncul suara terucukan keluar kutilangnya. Tapi kalau terucukan yang sudah dewasa, insya Allah enggak mungkin masuk suara burung kutilang, enggak mungkin masuk. Tapi kalau burung yang anakan yang resikonya tinggi. Nah, kalau sesama burung terucukan itu pun boleh dekat, tapi tidak bisa dekat banget, paling tidak jarak 5 meter. Karena burung terucukan, sesama burung terucukan itu pun koloninya pun antar keluarga ya. Misalkan keturunan depan rumah beda dengan keturunan belakang rumah, keturunan kampung sana tidak sama dengan kampung lah. Cara cari makan dia akan uh, menggerombol lah. Di saat dia cari makan itu saling perang ya, perang ya, tetap rebutan kekuasaan. Nah, yang mentalnya kalah ya tidak berani, yang mentalnya kalah akan kabur. Nah, ini sama, burung terucuk didekatkan dengan burung kutilang pun sama, tidak bisa ya. Nah, burung terucukan berani sama kutilang itu di saat burung terucukan tersebut masih loloh
di alam liarnya sana punya sarang, punya anak, dia akan diganggu dengan kutilang, dia baru berani begitu. Jadi intinya kalau burung terucukan itu didekatkan dengan burung-burung pemakan biji-bijian masih lumayan aman, tidak ada masalah. Walaupun jarak jarak gantungnya itu 2 meter ya masih kelihatan banget, itu tidak ada masalah. Akan tetapi kalau sesama burung ocehan, pemakan buah-buahan atau pemakan serangga jenis makanannya sama, itu kurang. Misalkan didekatkan dengan murai, tipe makanannya hampir sama ya, itu salah satu pasti akan kalah nanti. Misalkan murainya yang kalah atau terucukannya yang kalah. Misalkan dekatkan dengan cucak hijau. Nah, kalau burung jenis tipe makanannya sama, kasih jarak, jangan terlalu dekat. Seperti Abah punya kacer dulu ya, kacer punya, jalak suren punya, kita lepas itu, kita jual, kacer kita jual, suren kita jual. Masalahnya salah satunya nanti akan kalah ya, tapi tidak tidak apa tidak saling mengganggu. Kalau untuk kacer suren itu tidak saling mengganggu, tapi kalau tipe yang sama persis itu kan kutilang ya. Kalau bisa jangan piara kutilang. Kalau kita mau ingin punya burung terucukan bagus, jangan piara kutilang. Memang di daerah-daerah tertentu banyak yang miara burung kutilang, tapi kalau di daerah Abah di sini kutilang mohon maaf nih, tidak laku di sini ya. Sekalipun anakan pun murah sekali, tapi kalau terucukan anakan di sini sudah mahal. Bahkan banyak yang posting anakan baru lahir aja paling murah-murahnya 150.000. Kalau sudah makan sendiri bisa 350.000, sudah mandiri. Nah kalau yang burung gacor berapa, kan lebih mahal harusnya. Jadi seperti itu saja informasi. Kalau kita punya burung terucukan, kita mau fokus terucukan ya, kalau misalkan kita kasih temen sesama terucukan, kalau sama-sama mentalnya bagus tidak ada masalah ya, jarak kelihatan tidak ada masalah. Tapi kalau mentalnya yang satu betul-betul drop turun, tidak berani, memang dia akan tidak berani terus, harus kita pisah jauh. Itu aja ya, kalau kita mau pelihara burung terucukan, jangan sampai didekatkan dengan burung yang tipe jenis makanannya sama. Misalkan ini burung terucukan dekatkan dengan cucak rowo, jaraknya dekat, pasti salah satu kalah ya. Tapi kalau hanya dengar suaranya saja mungkin bisa untuk pancingan, barangnya tidak kelihatan, burungnya tidak kelihatan, itu bisa. Kalau mau dekat ya, kasih jenis seperti kenari, itu membantu terucukan ikut roll panjang. Soalnya kenari durasinya lama, cek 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 lama, seperti lobot cek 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 lama. Jadi dia akan ikut ropel durasi lama, terucukannya akan mengikuti. Nah, yang dulu Abah pernah punya dan sudah terjual dan durasinya lama tuh nggak putus-putus, kalau kita rekod nggak putus-putus, itu sama. Dulu pernah punya juga lobot ya, lobotnya ngekek panjang, dia ikut bunyi pengen panjang juga. Waktu kenarinya Abah juga dulu belum dijual ya sama, karena kenari rajin bunyi, akhirnya burung terucukan ingin ikut rajin bunyi. Dia tidak akan saling mengganggu karena jenis makanannya berbeda. Demikian saudaraku, sekedar informasi. Misalkan kita mau piara burung, burung apa sih yang bisa didekatkan dengan kelihatan antar sesama burung itu ya.
burung apa ya, seperti itu tadi. Demikian, kalau misalkan ini bermanfaat, semoga menjadikan satu masukan, dan jangan lupa like, subscribe-nya, share ke temen ya, bunyikan lonceng notifikasinya ya, supaya apa, supaya informasi dari Abah itu selalu saudara-saudara, teman-teman semua tuh mendapatkan informasi yang terbaru. Oke, demikian dulu saudaraku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.